sa gabos. Oras sa Radyo DZGB, 7 minutos pasado alas 7. Hatod sa Indo, kan Radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang baleta kan aldaw. Mga baretang balansyado, daing kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB. Garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Miyerkules. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, anom na probinsya sa Kabikolan tatawanin ambulansya kan Pitmaster Foundation. Fasilidad sa Albay Provincial Hospital padagos na ipinapatrabaho. Problema sa bulos kan trafiko, tatawanin solusyon kan Daraga PNP. Mga paratanom sa Tercer Distrito Canalbay maugmanin marhay sa pagbabago kan sa indang buhay. Sa lado national public address ni Duterte isinibog ngunyan aldaw gigibuhon. Paggamit kan para sa ikadawang dose, pigaadalan kung pwedeng gamiton man para sa primerong mapabakuna. Mas dakol na Pinoy ang gusto sa Sinovac vaccine. Target kan Malacanang na magkaiguanin population protection sa NCR sa Nobyembre. Sa ibang nasyon, Estados Unidos, nagpautob ng travel ban sa Japan asin Sri Lanka. Sa lado ring sports, mga atleta asin coach planong bakunahan sa Biyernes. Detalles kan Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Husto na sana ang pagtabang kan Pitmaster Foundation Incorporated sa iba-ibang local government units, hospitals, asin iba pa. Ini matapos sabihon ni Abogada Carol Cruz, Program Director kan Pitmaster Foundation Incorporated, na sa masunod na simana magkakaigwasindan nin turnover nin mga ambulansya sa anong na probinsya kan Kabikolan, siya sa Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate, asin Catanduanes. Kamautan kini na mas mapahiwas ang serbisyo sa mga namamanuaan, mantang ang mga ambulansya kompleto nin mga ekipahes asin magagamit sa pagtransportar nin pasyente pasiring sa ospital. Ang Pitmaster aloy nang nagtatabang bago sana sa paagi ng ambulansya kundi pati sa food packs asin iba pang kagamitan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Tanganing mas mapakusog ang medical services na itinatao para sa karahayan kan mga albayanos. Ang gobyerno provincial kan Albay sa pamamayo ni Governor Al Francis Bichara nagdesisyon na ipagibo na ang bagong edifisyo sa Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital sa Barangay Tuburan, Ligao City. Iniigwaning kapasidad na 28 katre na para sa 14 pasyente kada edifisyo. Kung matapos ang patrabaho, inihanda ng magkaigwan ng operasyon, mantang sufisyente ang supply ng tubig kasing kuryente, mantang igwaman ng 24/7 na seguridad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. May rason na maging maugmaan mga ilihidong opisyales kan sanggunian kabataan sa barangay dalanta sa masunod na taon. Posibleng magkaigwa na sinda nin sweldo.
Inidalan sa espersos ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda na may pasar tulo sa Kamara de Representantes on House Bill 1667 o Sanggunian Kabataan Compensation Act matapos kan 2021 State of the Nation Address o SONA ni Presidente Rodrigo Duterte sa Hulyo. Ikinaugman ni Salceda, pamayo kan House Ways and Means Committee na aprobado na sa ikadwang pagbasa sa Senado ang sa indang sa diring versyon kay ni kung sain napapalaman ng pagpapasweldo sa mga SK officials kundi matatawad man ng civil service eligibility. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Sobraan pasasalamat asin kaugmahan kan mga residentes kan barangay, lalo na ang mga kababaehan sa Tercer Distrito kan Albay, dahil sa daing sawa na suporta sintabang na itinatao sa inda ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo sa taho kan pandemya kausa kan COVID-19. Sa inang sinabi na husto na sana ang tabang sa inda ni Cabredo para mapaangat lamang ang sa inang kabuhayan, lalo na may mga nawaaran ng trabaho. Itinagdagpaman kan grupo nin mga paratanom na sa paay kan Taranuman Project ni Cabredo na buhayan sinda ning paglaom delantaan sa indang mga produkto madaling na ipapabakal mantangan kabakalan iyoan sa indang ginagamit sa pangangipokan sa indang pamilya. Sa inang tinawanin doon na suportado ninda si Cabredo dahilan sa tabang na itinatao sa inda. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Ang problema sa gubot na bulos kan trafiko sa sentro kan Daraga Albay ang saro sa tatawan ng prioridad ni Daraga PNP Chief Lieutenant Colonel Bogard Araw sa pag-asumir niya sa pwesto. Inansayang pahayag matapos manotoran na kadakol ang mga dapat mabago sa banwa ang tanganing maging areglado ang bulos kan trafiko. Sa sinabi na siya, makikipag-ampangan kay Alcalde Vic Perete para makahamaning solusyon sa problema. Sa ibang lado, sinabi ni Araw na papakasugon manggirare ninda ang kampanya kontra sa krimen, illegal drugs as iba pa para mamantinir ang pasi ordens sa kapalibutan kan banwaan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Poon ka nakaaging aldaw sukod sa aga, naka-lockdown ang regional office kan Department of Agriculture sa Pili Camarines Sur. Tangaling maipairaro sa mahigpit na disinfection process matapos sa manutaran na may COVID-19 sa indang mga personahe sa sin close contacts kay ni. Sa nang hinagad ang kooperasyon na sin pagsabot kan publiko manungod sa siring na sitwasyon. Idinagdagpaman kan DA Regional Office na skeleton workforce na matinira sa opisina tanganing masiguro na daiman maulang ang paghatod kan mga pangenot na serbisyo sa indang mga kliyente. Iyan ang primerong kaptan kan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kani. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the Wellness Industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award at mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration, mabibili sa mga supermarkets at butika. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo.
Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Check the label, mommies. Mayan Rivera po. Envia. Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies. Check the label, mommies. choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies. At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Pagka protection, mommies. With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies. help Todo protect. Choose Nido 3 Plus. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management, or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics, or STEM, Technical Vocational Livelihood, or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian, and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure.
Pure quality water for 11 pesos SRP. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads. Undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19, a happy school of holistic formation, technologically adapt in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education, a preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Migsubiri po, may dalang good news. Gamit ang ating institutional amendments sa national budget, nakapaghatid tayo ng projects sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sa ilalim ng ating One Town, One Project Initiative. Napunduan nito ang iba't ibang projects tulad ng classrooms, daycare centers, health centers, at evacuation centers. Para makita ang mga projects sa inyong lugar, maaaring pumunta sa ating Facebook page. Muli, ito po si Mig Subiri, ang inyong trabador ng Senado. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand. 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay.
Sinabi kan Malacanang na ang regular public address ni Presidente Rodrigo Duterte na perming ginigibo kon Lunes isinibog na sanangon niya na aldaw. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na dapat magkakaiguan ng public address si Duterte alagad isinibog ni ibang aldaw dalan takadakol ang mga dapat asikasuhon. Sayang ipinaliwanag na kaipuan magpaingalong una si Duterte matapos siya mag-atendir ni sarong pagtiripon sa Dumaguete City kung kaya ang public address gigibo na sa nangon niya na aldaw. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Ginebra, San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. May igot na pigaadalan kan National Task Force Against COVID-19 ang pagpapagamit kan second dose kan bakuna bilang primerong tudok sa mga mapabakuna. Sigun ini kay Dr. Ted Herbosa, Special Medical Advisor sa Task Force para maparikas ang pagbakuna kontra COVID-19 matang pighalat ang pagabot kan masunod na supply nin bakuna na yuman ang rekomendasyon ni testing czar Vince Dizon. Sinabi ni Herbosa na nakarepende man sa brand din bakuna kung pirang simana pa ang papalihison bago magpatudok ang ikaduang dose poon sa primerong pagtudok nin bakuna. Igwa man naman nindiit na proteksyon ang mga natudukan na kang primerong dose nin bakuna. Kaya ang ikaduang dose kuta na gagamito ng una sa mga daipan nakakaresebe o makakaresibe nin bakuna. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Inaprobaran sa ikaduang pagbasa kan Kamara de Representantes ng Propestong Bayanihan 3 na may kamauotan na mapugulan ang epekto kan COVID-19 sa buhay kan mga namamanwaan. Sa paagi nin Viva Voce voting, ipinasar kan Kamara ang Bayanihan 3 na pigapod na Bayanihan to arise as one act na mataon in fundo na nagkakatadad din 401 bilyones pesos. Ang inaprobaran na version sa plenary floor nagtaon ni masababa sa inisyal na 405.6 bilyones pesos para sa Bayanihan 3 proposal. Ang nakulang kairasan na 216 bilyones pesos, iyon para sa pagtaon ng 2,000 pesos na cash aid sa kada Pinoy, maski ano pa ang estado sa buhay. Ang cash assistance itatao sa duwang pago sa kantidad na 1,000 pesos kada saro. Target kan Palasyo Malacanang na magkaiguanin population protection kontra sa COVID-19 sa National Capital Region sa Nobyembre 27, 2021. Sigun ka Presidential Spokesman Harry Roque, na hindi dahil sa piglalauman na pagabot na sa nasyon kan dakulang bulton ng mga bakuna. Pinatikos man ni Roque ang mga kritiko dahil garong daing ibang ipigpapangadji kundi ang magpalpak ang gobyerno. Ginibo ni Roque ang pahayag matapos sasabihin ni Senador Risa Hontiveros na nasa 1% pa sana ang fully vaccinated sa Pilipinas as in off-track ang pigigibong pagbakuna dahil sadit pa sana ining porsyento kumpara sa kabilugan kang populasyon sa Pilipinas. Sinabi ni Roque na mantinido pa man giraray ang target kan gobyerno na mabakunahan ang 58 milyon katao sa National Capital Region Plus, Cebu as in Davao sa katapusan kan taon 2021. Pakihurin ni Roque sa publiko na dai mag-atender sa mga super spreader events o darakulang pagtiripon para dai maihatod sa Campo Santo. Bareta Alas sa ibang nasyon, nagpautob ng travel ban ang US State Department sa Japan as in Sri Lanka dalan sa padagos na pag-itaas kan kaso ng COVID-19. Itinaas kaya sa level 4 doon na travel ang nasabing mga nasyon. Mantang ibinaba man sa level 3, reconsider travel ban o reconsider travel kan State Department ang Caribbean na Antigua as in Barbuda. Ang nasabing travel ban ipinautob 2 bulan bago magpuon ang Tokyo Olympics. Barata sa lado ning Karawat, sinabi ni Philippine Olympic Committee Chair Bambol Tolentino na ang mga atleta as in coach na mapartisipar sa Tokyo Olympics as in 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam, mababakunahan na poon sa Biyernes.
Siyang sinabi na may koordinasyon na sinasagabos sa National Sports Associations para magpaluwas ng listahan kan mga persona na makakaresibin ng bakuna kontra COVID-19 sa Manila Prince Hotel na iyoan maging inoculation site. Idinagdag pa man ni Tolentino na aprobado na kan Interagency Task Force ang pagbabakuna sa Biyernes na eksklusibo sana para sa mga atleta as in coach na makawat sa Tokyo Games as in SEA Games. Baretang ano? Nga paano? Aramonta sa Baretang ano? Sarong lalaki sa China nawalat na nagkikitay-kitay sa glass bridge matapos mapasa ang mga salming na panel kantulay dalan sa makusog na paros. Ang lalaki na sarong turista nasa 100 metros na langkaw nin tulay sa Pian Mountain kan mangyari ang aksidente. Gibo sa salming ang mismong agian kan tulay asin nagkaparas sa mga ini ang tinabag kan paros. Maabot sa 100 kilometros kada ora ang kusog. Mailing na nag-viral na picture sa social media. Ang lalaki mantang nakabitay sa tao kan tulay. Nagibo man na makaligtas kan lalaki ali sa aksidente asin ngunyan nasa estable na ang sa iyang physical asin mental na kondisyon. Dakol na glass bridges ang nagboborotwa sa China bilang tourist spots. Asin bako ini ang primerong pagkakataon na may nadiskrasyang turista mantang pigpapasyaran ang mga ini. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Sarunang certified working girl sa ibang nasyon ang dating TV host na si Ruby Rodriguez. Ini sa rason na siya nagtatrabaho na sa Philippine Consulate General sa Los Angeles, California. Di man siya nagtaon ni ba pang detalyes, marunongod kan sa iyang bagong trabaho alagad. Kadako lang na ugman na siya may bago ng trabaho sa ibang nasyon. Kaya ba niya sa iyang aki na si Antoinette Nicole. Bareta, salado ng saludo magkataw sa news base si Mardila. Markamen. Ang bulan in Mayo Hypertension Month, sigun sa Department of Health, mantinidong panginot na kausa ng pagkagada ng hypertension o alta presyon. Abiso kanahan siya ng ngunya na bulan, sabay-sabay ang mga Bicolano sa pag-iwas tigdi. Rekomendasyon ka mga health experts na magkaon ng prutas asin gulay, mag-ehersisyo, limitaran ang mabis asin maskada asin ugalion, na check ang blood pressure. Tandaan, health is wealth. From Newspace, Mardila, Dainiba. Ultimo sa detalles kang baratan kamugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa Ligaspi. Pag-asa, please kamen. Magandang umaga po para po sa kalagayan at pagtaya po na ating panahon ngayong araw, May 26, 2021. Kanina pong alas 3 ng umaga, ang low pressure area po na ating namataan sa may silangang bahagi ng Mindanao ay nasa layo na po ito na 825 kilometers silangan ng Mindanao. Ito nga pong low pressure area na to ay sa ngayon po mababa naman po ang tsansa nito na maging isang ganap na bagyo. At ito nga po ay nakapaloob sa tinatawag po nating ITVZ or Intertropical Convergence Zone na siyang nakaka-apekto po ngayon sa Mindanao. Samantala, easterlies naman po ang nakaka-apekto sa nalalabi pang bahagi ng ating bansa. Kaya naman po dito sa atin sa Bicol, maaari pa rin po nating asahan ang bahagyang maulap hanggang sa kumisan maulap ang ating kalangitan na may mga pulo-pulo nga pong pag-ulan o kaya na may pagkidlat pagtulog. Hina hanggang sa katamtaman na hangin na magmumula sa may silangan hanggang sa timog silangan ng Iiral na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alo ng ating karagatan. At sa ngayon wala naman po tayo nakataas na gale warning sa anumang baybaying dagat ng Bicol Region. At ang ating inaasahang agwat ng temperatura nasa 24 hanggang 33 degrees Celsius. At ang ating araw ay sumikat kaninang 5:80 ng umaga at ito'y lulubog ng 6:07 ng gabi. Mula po dito sa Pag-asa DOST, Janice Lucero nag-uulat. Yan mga tugang. Meron tanto, may dagdag na istorya halig yan sa lawas. Si Sayan Renz Luna. Renz, kamen. Yes, maray na agad abi at direct kasi na maray na agad sa mga parantabay. Flash report, ayaw ko rin mo niya digi sa kalabahan dyan natin ang purigi sa kay Barangay Militayan Dargalbay. Particularmente digi sa Ampangkan na Maxi Fuels. Kung sa sarong pinagtutubudan na India National, ang gataan makalis na maligis ni sarong trail truck. Ang kunya na pagkaaga
habang sakay ang sa iyang motorsiklo. Sa ngunyan tabi direktor, ayaw na digdi sa mga personal skandal ka PNP, asin so motor kay niong biktima sa rong XRM na motorsiklo, asin ini nabunggo kan sa rong siguro kita mga inisyal na nakahiling, naligis nga ni kining sa rong 16-wheeler truck na nagagidigdi sa lugar. 16-wheeler truck ini tabi. Alaba yan. Alaba tabi ni direct talagang naligis Ano? yung biktima. Ano habang nangyari tabi, nakamotorsiklo. Renz? Nagkasabatan sinda o ano? Ang sekundig di tabi direct sa mga nakahiling, so motorsiklo, garitay na hiling kay ning trail truck, tana sa inutan nga ning motor, biglang giligis talagang literal iniong motorsiklo nasa rong Indian National. Kaya nga ini tinakluban na kikarton iniong lawas kay ning biktima, digdi mismo sa gilid yan tinampo. Dalan tayo medyo malangani sa palagaso nangyari tabi digdi tabi direktor. Sa ngunyan, ayaw marigi sa mga pag-inipan niya mga ibang international kundi kita na sila sa mga nagpapautang tabi ni direct. Dahil lang tasurunodan niya si digdi. Sa ngunyan, pinagkukuha na nga ni ka na polis. Pero ngunyan tabi direct, base marigi sa obserbasyon, wala ng signs of life ini o biktima. Talagang tinakluban na kan ning karton na lawas kay ni digdi mismo sa tinampo, digdi mismo sa barangay Binitayan, Taragalbay. Sa ngunyan pinagpold ko na maging masuk driver ka na truck na yaong digdi sa insidente, yaong digdi dahil ta aratsan aramot takwano ang inisyal na impormasyon mabot wa man digdi sa pangyayari ini digdi tabi direct sabay barangay Binitayan, Taragalbay sarong international niligis gadan kan sarong trail truck digdi mismo sa barangay Binitayan, Taragalbay. Naligis, gayo na naligis. Naligis tabi direct. Digdi sa barangay Binitayan, Taragalbay. Okay, sige. Sa tabi direct, mabalik na lang kita para sa mga kaniko pang update. Manunguligdi sa nang bita ng accident. Terence Luna, DZGB News. Mabalas sabi, Renz. Ito ba yan? Unfollow up ka yan. Salamat po, kansiyendong pagantabay. Ang DZGB, Bareta Alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na. Pagkalipas lang kaini. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Si Juday po. And Luna. Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya mag-Nesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang kompletong nutri